Dwi jyst yn teimlo'n lwcus iawn o gael y cyfle i wneud rhywbeth mor swmpus hefyd, achos dwi'n teimlo bod Brecht yn rhywun dwi wedi edmygu o bellter ac yn gwybod tipyn amdano fe. A mae'n cyd-fynd lot gyda lot o syniadau sy'n dyfu, so fysa fe'n gallu bod yn ddylanwad mewn ffordd. Y peth mwyaf sydd wedi'n harwaid y Brecht, a mae'n rhywbeth dwi'n hoffi mewn diwylliant o unrhyw fath ac unrhyw gelfyddyd ydy, mae'n ddeallusol ac mae'n ddadansoddiol iawn yn ei arddull, ond oedd e'n fan mawr o gyfleu syniadau mewn ffordd syml iawn uniongyrchol, hens pam oedd e'n hoffi sgwennu can bop, a be fi wedi ffeindio o Trosiad Mererid sydd yn anhygoel, achos mae mor dda dy geiriau, yw mae wedi rhoi deunydd i fi, y deunydd hawsa mwyaf pleserus i sgwennu 8 ar 20 o gynnau pop iddyn nhw. So fyswn ni'n dadles bod hwnna'r peth mawr dy Brecht mewn ffordd yw, mae'n llawn, mae'n ddwys iawn a mae'n dens iawn, ond mae'r caneuon yma yn dod hefyd i wrthgyferbynnu, felly mae'r amrywiaeth na fi'n credu ar ffaith bod yna gynnau pop yma fe hefyd yn creu y cydbwysedd yna rhwng yr really meddwl a really teimlo. Mae wedi bod yn siwrna hir, achos dwi wedi bod yn cyfansoddi at dechrau'r flwyddyn yma. So mae wedi bod rhyw 7 mis yn barod. A mae yna brofiad o sioe dy fi, so dwi'n deall rhediad theatric, ond ddim ar ffurf drama mewn ffordd heblaw bod yn rhywun yn y gynulleidfa yn gwylio fe. Wel, mae'r ddrama wreiddiol wedi cael ei lleoli yn Georgia, so o'n i'n ymwybodol o hwnna, ond oedd sera'r weledigaeth bod ni mewn lleoliad falle o ddim yn gyfarwydd ac yn gwbl real, bod ni mewn cyfnod o ddim wir yn sicr pa gyfnod oedd e hefyd. Oedd hwnna'n cyffroi fi ac o'n i'n hoffi bod o'n i eisiau creu teimlad o dirwedd ac o fyd anghyfforddus iawn. Felly oedd hwnna'n briff mawr ac yn le eitha oeraidd yn emosiynol hefyd. A dwi'n meddwl bod cerddoriaeth electronig yn gallu cyfleu hwnna yn dda iawn. Mae Angharad Davies wedi chwarae ffidil dros lot o'r tracks. Felly o'n i eisiau'r naws dwyreiniol na mewn ffordd i ddod o'r ffidil. So ti'n sgwennu can i ti dy hunan, ti'n meddwl am bennill a chitgan a thema, ond ti'n gwybod cyfleu lot fawr o emosiynau. Ti'n gwybod sgwennu 28 o gyneuon am siwrna merch ifanc gyda babi yn cefnir ar draws mynyddoedd. Mae'n epic, yn epic yw ond mae'n wahanol iawn falle i gam pop. Oedd gymaint o'n i'n gwybod fyswn ni'n dysgu o wneud y profiad yma, dim jyst y cyfansoddi. Oedd e'n bwyty perfformio a cael cyfarwyddyd hefyd. A o'n i'n teimlo bod yn gyfle i archwilio cymeriad. Marlene Dietrich oedd y man cychwynnol pan mae'n hun yn ei 70au, jyst achos pwy mor urddasol a arallfydol mae'n dal i hun yna. Awdurdodol hefyd, ac o'n i'n teimlo yn y byd yma dyna math o berson fysa'n gweud y stori. Mae hefyd amdan pwy yw'r storiwr yn hanesyddol hefyd, a dwi wastad wedi hoffi'r storiwr. Ni'n mynd drwy'r drama'n drwyadol iawn, sy'n dda, fi'n credu mewn ffordd dda iawn yn gwneud pethau. Am y gan yma, cymryd ni rhywle arall. Dwi achos byddai wedi bod i sefyll yn y gofod yn gwrando ar grwsiau. Dwi ddim wedi bod yn rhan o drama fel hyn o blaen, ac peth mwyaf sydd wedi'n haro yw faint o ddadansoddi sy'n digwydd pan mae'n dod i drafod cymeriad, a mae hwnna wedi bod yn
agored llygad i fi mewn ffordd, achos dwi'n caru dadansoddi, ac o ddim yn sylweddoli dyna beth ti'n neud o'r theatr hefyd. O safbwynt pam ti'n neud y gwaith, achos dwi'n gwybod, i ni'n cerdded o hwnna, o dyna pam ni'n gallu cerdded o hwnna ro'n i wylio drama, a bod ni eisiau dadansoddi'r peth dros baned neu be bynnag ar ôl i ni weld o'n i ddim yn sylweddoli faint o dadansoddi oedd yn cael ei wneud wrth greu hefyd. A beth sydd wedi bod yn dda hefyd am hwnna yw, mae'n dod â Brecht mewn i'r stafell, achos mae pawb yn trafod Brecht a trio meddwl o beth oedd e'n trio gweud, pam bod wedi trio gweud hwnna. So mae'n rhoi cyd-destun eitha cadarn i ti, a dealltwriaeth cadarn iawn i ti, o beth oedd motivations Brecht yn y lle cyntaf i wneud a sut mae hwnna'n berthnasol. A ni wedi bod yn trafod lot o bethau fel tlodi a angyfiawderau a trial ffeindio sefyllfaoedd i ni'n gallu uniaethu gyda nhw i ni allu cyfleu hwnna. So mae hwnna wedi bod yn arbennig. A dwi'n meddwl bod e'n mynd i roi haen arall i'r drama wrth i cael ei perfformio, bod yna rhyw gydymdeimlad ac uniaethu i'r faint bynnag wyt ti'n gallu gyda y sefyllfa erchyll y drama, achos mae'n fyd erchyll. Os garfai drwy'r nos ar ei hyd, sians fyddai mas o drwy. Dwi'n edrych mlaen i roi'r wisg mlaen. Dwi'n meddwl wedyn byddai'n teimlo reit, dwi wedi cyrraedd. Y man cychwynnol i ddechrau. So, mae jyst pwy a oer. Peth sy'n greu pan ti'n neud rhywbeth y fyw, mae pethau mynd i fod wahanol bob nos a pethau jyst yn mynd i fynd yn wrong. Ond mae ffordd ti'n ymateb iddo fe a... dwi'n jyst yn edrych mlaen mewn.